Swastiastu. Ring galahé sané mangkin, titiang jagi ngaturang tata cara ngwacén kruna sané polih pangiring né miwah ang. Kapertama, kruna sané polih pangiring né. Ring galahé puniki, titiang ngambil conto kruna-kruna sané mapanguntat antuk suara utawi vokal A. Conto kapertama, kruna bapa polih pangiring né dadosné bapané, kawacén bapané, nénten bapané. Kaping kalih, kruna uma polih pangiring né dados umané. Kaping tiga, kruna pura polih pangiring né dados purané. Kaping empat, kruna dupa polih pangiring né dados dupané. Kaping lima, kruna tresna polih pangiring né dados tresnané. Dadosné, suara utawi vokal A wantah kaucapang utawi kawacén E yéning magenah ring untat kruna puniki. Nanging yéning A puniki magenah ring tengah-tengah, duaning sampun polih pangiring, tetep kawacén ah. Sakadi niki, bapané, umané, purané, dupané, miwah tresnané. Kaping kalih, kruna sané polih pangiring ang. Biasanyané, kruna-kruna sané mapanguntat antuk vokal utawi suara pangiring ang punika prasida mauwah dados yang utawi nang. Conto kapertama, kruna rasa polih pangiring ang dados rasang utawi rasayang. Niki kawacén rasayang. Sané iwang nika sering iwang kawacén rasayang. Sané patut rasayang utawi rasang. Kaping kalih, kruna ampura polih pangiring ang dados ampurang utawi ampurayang. Kaping tiga, kruna laksana polih pangiring ang dados laksanang utawi laksanayang. Conto kaping pat, kruna satua polih pangiring ang dados satuang utawi satuayang. Kaping lima, kruna kaja polih pangiring ang dados kajang utawi kajanang. Inggih, kadi asapunika conto-conto tata cara ngwacén pangiring né miwah ang. Inggih, wantah asapunika sané prasida katur, yéning wénten kirang langkung titiang nunas agung rena pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.